Croeso nôl, rwan te, dych chi'n gwybod bod ni yn licio la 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 canu yn dydyn? We like a sing-song. Ydyn. A dys ddim yn well i ddeffro pobl ar ôl cinio na rendition bach o pen ysgwyddau Coesau traed. Beth am i chi adre ymuno? Why don't you join in at home and try and keep up achos mae'n mynd yn gyflym iawn. Iawn, pnawn da, sut ydych chi? Iawn. Wedi cael cinio mawr? Dych chi'n teimlo'n llawn? Y bol wedi chwyddo? Dych chi'n teimlo chydig bach wedi blino ar ôl y cinio mawr? Wel, os ydych chi wedi blino, well ni'n gwneud rhywbeth i ddeffro chi. Ond bydd rhaid i bod yn ofalus gyda'r copaned o de fan hyn. Felly, beth na mi i ddechrau, chi'n rhoi copaned o de o dan y set, unrhyw dŵr, te, vodka o dan y set, os gwrs yn dda. Ac beth am i ni godi lan? Right? Achos, bron y cyffwrdd y to, felly. Felly, beth ni'n mynd i ddweud, jyst i ddechrau, achos bod ni wedi cael cinio mawr, ac dyn ni wedi blino. Dyn ni'n mynd i godi lawr o'r egni chydig bach, so dyn ni'n mynd i fynd pen. Ysgwyddau. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Llygaid clistiau troen a chig. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Llygaid clistiau troen a chig. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Llygaid clistiau troen a chig. Pen ysgwyddau coesau traed. Coesau traed. Dwi'n chwarae iawn. Reit, iawn. So, nawr, dyna fe. Ti eisiau neud o? Na. Diolch. Reit, nawr ten. Bore yma gyda ni, dych chi wedi bod yn dysgu ynglyn â gweini bwyd ac ynglyn â chyginio. Wel, cyn gwneud hynny, dyn ni'n mynd i fynd allan i siopa. Felly, ni eisiau paratoi mynd allan i Llanrwst i siopa, i brynu pethau. Ac yn Llanrwst, mae lot o siopau neis. Dim Waitrose, ond mae'n y siopau... Dim siopau? Mae'n siopau neis, mae siopau bach exotic yn Llanrwst. Siopau bach exotic. Mae Llanrwst yn dosbarth iddo fo'i hunan, y clas yn itself, mae Llanrwst. Felly, dych chi'n mynd i fynd allan i brynu pethau yn Llanrwst. Felly, beth ydych chi'n mynd i wneud ydy paratoi ar gyfer siopa yn Llanrwst. Siopau am gwahanol bethau. Siopau am flodau. Blodau. Just check out. Blodau, bara, llysiau, ffrwythau a popeth felly, ac am fara. A pethau o'r delicatessen ac yn y blaen. Felly, dyn ni'n mynd i baratoi sut i siopa. Ac dyma chi, dweud chi, jyst i ddangos pa mor neis mae siopau. Lle pasio hwnna gwmpas? Dyma chi rhai o'r siopau yn Llanrwst. A mae'n ddiwrnod braf nawr, ydych chi'n gallu mynd allan. Mae'r haul yn disgleirio. Di ddim yn bwrw glawr, di ddim yn stormus, di ddim yn wyntog, mae'n just neis. Perffaith ar gyfer mynd allan i siopa. So fel ydych chi'n gweld, siopa neis iawn yn Llanrwst, yn does? Neis iawn. Nawr te, pethau ydych chi'n, trowch i dudalen 2, trowch i dudalen 2. Dyma rai o'r pethau ydych chi'n gallu defnyddio pan ydych chi'n mynd i siopa. Rai o'r pethau. Gai'ch helpu chi, pawb? Gai'ch helpu chi? So, trowch i bobl, a gyfynwch chi'n bod, ydych chi wir eisiau bod yn... Gai'ch helpu chi? 1, 2, 3. Gai'ch helpu chi? Edrychwch ar y bobl eich. Gai'ch helpu chi? Gai'ch helpu chi? Iawn, da iawn, ydych chi'n dweud... Dwi angen... So, meddyliwch yn ymwneud, think something you really need. Dwi angen, really need it. Dwi angen. So, dwi angen. Oh, suggestion. Beth am? What about? Beth am. So, you can point to this. Beth am hwn? So, beth am, what about? What about? Okay, yeah. Faint. So, os di rhywun rhoi faint I chi, mae'r cwestiwn, you answer with a number. Bod rhoi efo faint. Faint o'r gloch I fi?
Okay? Faint o arian sydd yn eich cyfri banc chi? Dych chi'n rhoi rhywbeth. So, faint dych chi eisiau? How many you want? Faint dych chi eisiau? Pawb? Faint dych chi eisiau? Faint dych chi eisiau? Faint dych chi eisiau? Right, okay. Faint yw hynny? Faint yw hynny? So, ti'n gwybod, faint dych chi eisiau? Wel, 3 those, 2 those, ac yn faint, 3 rhain, 2 rhain. A wedyn, faint yw hynny? How much does that cost? Faint yw hynny? Faint yw hynny? Faint yw hynny? A ydych chi'n talu chwyd. Dyma chi. Dyma chi. Dyma chi. Dyma chi. Iawn, da iawn. Felly, ni droi i'r ddeialog y gyntaf. Mae gen i ddeialog fan hyn. Prynu blodau. Yr un cyntaf yma. So mae deialog fan hyn, yn i ddallen y gyda'n gilydd. Bore da, gael helpu chi? Bore da, gael helpu chi? Bore da, dwi angen blodau. Bore da, dwi angen blodau. Ar gyfer byrddau. Ar gyfer byrddau. Mewn tŷ bwyta. Mewn tŷ bwyta. Allech chi awgrymu rhywbeth? Allech chi awgrymu rhywbeth? Os gwelwch yn dda? Os gwelwch yn dda. Pa liwiau dych chi eisiau? Pa liwiau dych chi eisiau? Pink, melyn, glas, gwyn? Pink, melyn, glas, gwyn? Dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr. Pa liw yw'r waliau? Pa liw yw'r waliau? Terracotta, dwi'n meddwl. Terracotta, dwi'n meddwl. Wel, beth am? Wel, beth am? Ychydig o'r carnations pink yma. Ychydig o'r carnations pink yma. A rhywfaint A rhywfaint o'r rosod coch yma. o'r rosod coch yma. Syniad ardderchog. Syniad ardderchog. Syniad ardderchog. Syniad ardderchog. Iawn, gwych da iawn. Faint o flodau dych chi eisiau? Faint o flodau dych chi eisiau? Faint o fyrddau sydd yna? Faint o fyrddau sydd yna? Bwrdd byrddau, rhaid 15. 15. 15 bwrdd rhywbeth fel, okay, dyma chi. Dyma chi. Faint yw hynny? Faint yw hynny? 198 pint. 198 pint. Mae'n drud iawn i cael ei Wel, mae Llanrwst yn lle posh. Ie. Bargain! Bargain! Bargain. Bargain! Mae pobl yn Llanrwst yn cyfoethog. O, cyfoethog iawn. Dyma ni. Dyma chi. Dyma chi. 200 pint. 200 pint. Cadwch y newid. Cadwch y newid. Diolch yn fawr. Ti'n mynd bach yn flash. Wel, dyna pobl Llanrwst yn chi flash iawn. So, be dyn ni'n mynd i wneud? Na i fod yn A, gewch chi i gyd fod yn B. Felly, nawn ni fynd o'r top na fynd, bore da. So, fi sydd yn gweithio trwy'r counter, fi sydd trwy'r counter, a dych chi yn agor y drws y siop, a dych chi'n cerdded i mewn y siop. Okay? So, dwi yn eich gweini chi yn y siop. Chi ydy'r bobl sydd yn prynu pethau yn y siop. Iawn, okay? Bore da, ga i'ch helpu chi? Bore da. Dwi angen blodau ar gyfer bryddau mewn tŷ bwyta. Allech chi awgrymu rhywbeth os gwelwch yn dda? Pa liwiau ydych chi eisiau? Pink, melyn, glas, gwyn? Dwi'n siŵr. Pa liw yw'r waliau? Terracotta, dwi'n meddwl. Wel, beth am ychydig o'r carnations pink yma? A rhywfaint, a rhywfaint o'r rhosod coch yma? Syniad ardderchog. Faint o flodau ydych chi eisiau? Faint o fyrddau sydd yna? 15. 15, o, rhaid. Dyma chi, Faint yw hynny? 198 pint. Bargain. Dyma chi. 200 pint. Cadwch y newid. Diolch yn fawr. Oce, ardderchog, gan ni swapio. Gan ni swapio nawr. Gewch chi fod yn A, na i fod yn B. Oce, 1, 2, 3. Bore da, ga i'ch helpu chi? Bore da, dwi angen blodau ar gyfer byrddau mewn tŷ bwyta. Allwch chi awgrymu rhywbeth os gwelwch yn dda? Pa liwiau dych chi eisiau? Pink, melyn, glas, gwyn? Dwi ddim yn siŵr. Pa liw yw'r waliau? Terracotta, dwi'n meddwl. Wel, beth am ychydig o carnations pink yma? A rhywfaint o rosod coch yma? Syniad ardderchog. Faint o flodau dych chi eisiau? Faint o fyrddau sydd yna?
15. Dyma chi. Faint yw hynny? Symlin to me. Ie? Sorry. Ie? Faint yw hynny? Ie? Bargen. Dyma chi. 200 pint. Cadwch chi newid. Diolch yn fawr. Perfect. Oce. Right, nawr ten. Newn ni gael par fan hyn. Newn ni gael par fan hyn. Newn ni gael par fan hyn. A gyd i wneud e hefo fi. Okay, right? So, tydi fan hyn. Pawb arall mewn par. Aber. A wedyn ni swapio rownd y bydde felly, right? Okay? So, o'r top, right, ydych chi'n mynd aber. Okay, right, okay. Ffwrdd chi, iawn? Bore da, gall chi helpu chi? Gaich helpu chi? Gai helpu chi? Bore da, dwi angen blodau ar gyfer bryddiau mewn tŷ bwyta. Wel, beth am ychydig o carnations pink yma? Mae carnations yn neis iawn. Dwi ddim yn hoffi carnations. Na. Ti ddim yn hoffi wyau? Na, dim wyau. Ier. Na. Na, syniad addurn. Faint o flodau ydych chi eisiau? Faint o fryddau sydd na? 15. Wel, dyma chi. 198. Beth am ychydig o carnations pink yma? Dyma chi, 200 pint, cadwch yn newid. Wel, diolch yn mawr. Wyt ti'n Lucy Owen ar y teledu? Dwi yn. Gai llun gyda ti os gwneud hwnna? Croeso. Enwog iawn. You'll never believe what I've had in the shop today. Wel, fyswn i'n deud bod nhw'n bron iawn yn barod i fynd allan i'r byd mawr, i siopa. I'd say they're nearly ready for their challenge. Ond bydd rhaid i chi aros tan wythnos nesaf I weld sut hwyl gawson nhw. You'll have to wait until next week, I'm afraid, to find out how they actually got on. Ymunwch â ni dydd Sul nesaf. Join us next Sunday am fwy o hwyl yn y dosbarth, ynde. Hwyl fawr I chi am y tro.